Tovar jongsi kemesen atovar ave pulote kedam kevang kesung chetong nangkok titi. Lasonsi Three Star Sikari Ingti arong arat atovar kehenopik ajok tovar nangpatang piserak nangji pu MLA Dorsing Ronghang aphan kachiningri pon abirta pherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Phuloni constituency keparlo Three Star Sikari Ingti arong tovar keheno pen kesung ajok hadak arat atum MLA Dorsing Ronghang aphan kachiningri pon. MLA aphan ta choro ponlo. Athe Sikari Ingti arong aphrang pen ta tovar ke-ik theklongle pinlang. Non abang tovar nangpilo. Bonta tovar nangkipi abang barla apor nangpirong ajok inghan atovar mandetlo. Tovar nangpiji pulote ningkreng apor le nangpi asonte inghan atovar chelat jokplotji apotlo. Non abang ke menmen keso pulote kacheponji aphan ta un-elo. Athe gari motor keponji aphan anta kesung pen osomar atum kacharli aphan kedamji anta tovar kesunglo. Lasi prapjin pen MLA Dorsing Ronghang nangpatang piserakji aphansi hadak rong arat pen kachiningri pon pado. Athe ke nelitum along tovar kechelat kedam kevang siksak piklo. Apotsi laso aphrang pen ningkreng ahut pen jongsi laso tovar nangpi pusonte ilitum kechelat kedam vang mesenji pulo. Amatsi lasi MLA sir aphan ta chiningrilo. Laso tovar kechelat kedam kevangji aphan mesen pen mane menmen laso sand gravel abang nangkethokji aphansi chiningrilo. Prapjin pen. Lasi nelitum abangke lalo, ali abangke vanlo melo labang chorolo MLA sir aphan ta. Apotsi sita non nelitum jongsi komane hothat jongsi komane sodet ba komane jongsi keso ke-un-e dokok pulo tangte ba osomar atum sita akethe atum sita laso keso un-e dokok pulo tangte ilitum laso atovar abangke kechelat abang siksak krunglo. Athe ke non amat ta nelitum kedam kevang anta lapu-an kesunglo je tovar amatsi atovar amatsi agari amatsi dam un-e lapu-an jo. Alanglitum aphan chiningri abangke lapulo, sand gravel abang prapjin pen nangkethokji aphansi nelitum chiningrilo. Lasi alam abangke lapulo, MLA sir aphan request ta, laso tovar khali langthopo, kopenepo, ba kopene chot laso puson abangke, nelitum abangke, laso arat atum abangke, dak Rongphli arat atum abangke, kechelat siksak krungji laso ateng pulo tangte. Apotsi, nelitum abangke, sand gravel abang aphrangsi lagile te laso pine tong thok tong de kheng ko busta sand gravel abang le paphrang asonte mesenji pu alo. Aliyo aphrang ateng mane mepi. Lasi lalo, MLA sir aphan chiningri abangke laso aphrang pen jongsi nangklem pusonte nelitum la non ason abangke lo, athe ke ningkan ko-an ne pen Three Star atovar ke tovar ali puke amen si tovar chot. Ta tovar ke-ik ke chelat longle pinlang. Nelitum bihek, mane nelitum ke thek thek longlelang. Lapu-an le jo, laso atovar ke. Sita non abangke tovar nangle chit sita apor ateng pen nanglele ba ningkreng ahut nanglele ajoine pen nelitum ketikuk abang kesung abang dokoklo. Athe ke nelitum along non abangke barla si nanglerong. Si barla nanglerong ke non nelitum ke tovar kechelat kedam kevang abangke kasiksak thedung hangjanglo. Apotsi MLA sir aphan request lo, chiningrilo, athe ke nelitum along atovar abangke prapjin pen rubbish mate sand gravel abang nangkethokji aphansi chiningrilo. Athe ke nelitum ladak school kedam kevang aphan, lapen keso ke-un-e, lapen public atum kehelat abang akesiksak thetan hangjanglo. Apotsi MLA sir aphan chiningrilo, non prapjin pen sand gravel nangkethokji aphansi chiningrilo. Abangke barla aporsi alang kam nangpangchengrong ajoine si nelitum abang rat atum abang kesiksak dokoklo. Tovar ke vanlo, mesenlo, labangke chorolo MLA sir aphan ta. Lasi MLA sir aphan chiningrilo, prapjin pen laso atovar sand gravel abang kethok kepaprapjinji aphansi nelitum la Three Star Line lo, ba la Sikari Ingti arong lo, gute laso a-line abangke kethok paprapjinji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Rat atum pen nelitum ke chiningrilo.